Чӑваш Ен наци телекуравӗ Республика кунне халалланӑ уява таврӑнма сӗнет. Вырсарникун утӑ уйӑхӗн саккӑрмӗшӗнче 17 сехетре Чӑваш Ен ачисен хорӗ юрлать. 18 сехетре халӑх пултарулӑхӗн Раҫҫей ҫӑлкуҫӗсем уявӗ.